Gembala Jemaat, Minggu 29 Mei 2022. Basodara jemaat samua yang Tuhan sayang, deng for samua yang iko sombayang di rumah, slamat pagi, tabea, syalom. Salam for basudara samua yang baru kali pertama iko sombayang deng katong. Tete Manis berkati basudara samua. Basudara jemaat, sebelum sombayang di har ini, hardo Minggu 29 Mei 2022, for jamaat, katong mo sampaikan berita jemaat. Satu, yang ator sombayang jam 6, Nyonya Pendeta C.H. Filinditi yang ator, sombayang jam 9, Nyonya Pandita Imel Huwae yang ator, sombayang jam 9 di Gereja Jamahan Kasih RST, Nyonya Pandita Imel Ulorlo yang ator. Pake atorang kebaktian minggu kelima deng etnik Malayu Ambon. Dua, firman Tuhan katong baca dar Mazmur 97 ayat 1 sampe 12. Yang ketiga, basudara jemaat, dalam minggu ini ada satu pemuda di sektor Teratai kasi sumbangan 500.000 for bantu pembangunan gedung gereja di sektor Teratai. Empat, donci for buka sombayang Tuhan yang Suci, bait 1, 2, dan 3. Sampe di sini jua katong pung barita jemaat dar har ini, dangke lai su dengar akang. Tete Mani sayang katong samua, dar sakarang sampe tarus-tarus. Tabea, syalom. Jemaat badiri, katong melagukan Tuhan yang Suci, Suci Lawang e. Sudara-sudara samua, syalom. Tabea. Tuhan ada deng katong. Basudara jemaat samua, kabaktiang yang katong biking ni akang jadi deng nama Allah yang biking langit deng dunia. Yesus Kristus yang su tabus katong pung dosa deng kasi slamat katong. Tuhan pung Roh yang biking katong pung hidup jadi baru, deng yang biking katong hidup tarus-tarus deng Allah. Hello. Allah kasi dame par jamaat salalu. Mari kita kidungkan pujian Tete Manis Pung Sayang Basar. Nats Alkitab yang jadi dasar par kabaktian. Paulus pung surat partama par jamaat di Tesalonika, pasal 2, bait ka-12. Jadi katong pung nats di kabaktian ni. Katong buju kamong biar kamong pung hidup biking Allah pung hati sanang. Barang Allah yang panggel kamong par jadi Antua pung orang-orang, waktu Antua parenta dunia ini, deng nanti orang-orang taru hormat par kamong, macang deng dong taru hormat par Antua. Kita kidungkan pujian, angka donci sama-sama dari Nyanyian GPM nomor 21, Kalo Yesus Su Tolong Katong. Sio Tuhan, sio Allah yang katong somba e. Katong mangaku kalo dalam katong pung hidop sabang hari, katong jaga biking apa yang Bapa seng mau. Katong pake katong pung pikiran par susun siasat tarbae deng rencana jahat, bukan rencana yang bae. Katong parsa saja kas kaluar kata yang biking luka sudara pung hati. Bukang kas kuat dong deng kata-kata yang bawa dame. Mar katong biking dong sama seng pung arti apa-apa. Katong jaga biking apa-apa yang kas cilaka orang laeng. Katong baku bakalae deng birman cuma par tiris deng kintal sapotong. Baku malawang tagal batusu mulu kiri kanan, deng banya hal yang biking katong seng rasa dame dalang hidop. Katong biking rusak tanah, aer deng udara di katong pung negri, la tar kalesang par hidop yang bae. Mari jemaat, katong badonci dari Kidung Pujian Bapa Ampong Beta Jua. Sio Tuhan Allah e, kasi ampong katong pung sala deng dosa jua. Roba katong pung roh deng hati jadi baru, la biar katong pung pikirang, kata-kata deng samua yang katong biking jadi labe bae lai. Pimpin katong supaya katong seng kaliru deng turut setang pung parenta par biking dosa ulang-ulang. Katong cuma bicara kas tau Injil par orang, mar katong seng biking akang. Barita Injil yang katong dengar tu, paksa saja katong tar biking akang. Ampong katong pung sala jua, Tuhan e. Katong minta samua itu deng nama Tuhan Yesus yang katong somba. Amin. Allah kasi ampong katong pung dosa. Par basudara samua yang batul-batul mangaku dosa par Allah, deng yang batul-batul manyasal basudara dong pung dosa-dosa, Allah su kasi ampong basudara dong. Ini su tulis dalam kitab Yesus pung utusan pung carita, pasal 13 ayat 38 deng 39 yang bilang kata, "Basudara e, kamong musti tau kalo tagal Yesus mati di kayu salib, Tuhan kasi ampong dosa-dosa. Ini ni pasang yang katong ada bilang for kamong. Jadi sapa sa yang percaya Yesus, Tuhan kasi ampong dia pung dosa samua, la anggap dia pung hidop batul." Jamaat, katong donci Kidung Jemaat nomor 36, Beta Dapa Ampong E. Beta dapa ampong e, cuma tagal Tuhan Yesus. Beta dapa slamat e, cuma tagal Tuhan Yesus. Tuhan pung sayang e, su kasi slamat beta hidop jadi baru. Cuma tagal Tuhan Yesus. Jamaat dipersilakan berdiri. Hidup iko Tuhan pung mau. Tagal itu basudara jamaat e, mari katong baku sayang satu deng laeng. Barang Allah sandiri su sayang katong lebe kamuka, deng su utus Antua pung Ana par datang tabus katong pung dosa-dosa. Biar katong bisa baku bae deng Antua. Mari kita badonci sama-sama Nyanyian GPM nomor 148, Ale Jang Balaga. Ale jang balaga dalam hidop ini. Ale jang bagaya dalam hidop ini. Dalam dunia ini jang haga-haga. Jamaat, katong mo baca deng dengar Allah pung ajarang dari Nyanyian Puji-Pujiang pasal 97, bait 1, laste bait 12. Mar labe bae, mari katong sombayang minta Allah pung Roh tolong katong. Tuhan e, taru Roh di katong pung hati jua, biar katong bisa baca, dengar la biking iko Tuhan pung parenta par hidup lebe bae. Elo. Mazmur Puji-Pujian, Jamaat akang pung kop. Tuhan tu yang pegang parenta par samua-samua. Tuhan tu Raja, Antua yang pegang parenta par samua-samua. Jadi mari barsuka, he manusia di antero dunia e, mari hule puji Antua. He orang-orang di pulo-pulo yang jauh ilang-ilang pulu e, Antua pung kuasa yang luar biasa tu tasambunyi dalang awang itam basar. Antua pegang parenta deng cara yang batul deng seng barat sabala. Api manyala di Antua pung muka, makang binasa Antua pung musu-musu dari sagala jiku. Kilat dari Antua sambar dunia kasi tarang, dunia lia itu la gamatar takotang. Gunung-gunung malele deng liling di muka Antua, di muka Antua yang parenta par antero dunia. Langit kasi unju kalu Antua biking samua deng batul, la samua bangsa lia Antua pung kuasa yang luar biasa. Samua orang yang somba patong-patong, samua orang yang bicara mangarti, tagal taru harap par apa sa yang bukang Allah, dong nanti dapa kasi malu dari Allah. Barang samua allah yang seng batul tu nanti musti tundu somba Antua. Sio Tuhan, orang-orang yang tinggal di kota Sion, deng dong yang tinggal di kota-kota di daera Yehuda, dong pung hati sanang deng barsuka basar-basar. Waktu dong dengar kalu Tuhan putus Tuhan pung musu-musu pung hukumang deng batul. Barang Tuhan tu Tuhan yang paleng tinggi, yang parenta antero dunia ni. Tuhan pung kuasa paleng hebat, labe dari sagala allah yang seng batul tu. He orang-orang yang sayang Tuhan, kamong musti binci apa yang jahat. Barang Tuhan jaga Antua pung orang-orang pung hidop. Antua nanti kasi lapas dari orang-orang jahat pung kuasa. Tuhan pung bae tu macam deng matahari yang baru nae par kasi tarang orang-orang yang pung hidop batul. La dong yang pung hati barsi tu, dong pung hati sanang. He orang-orang yang pung hidop batul, mari barsuka tagal apa yang Tuhan su biking par kamong. Deng mari badonci minta dangke dari Tuhan tagal kamong inga kalo seng ada yang sama deng Antua. Jamaat, mari katong manyanyi Haleluya, Haleluya, Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Iya, basudara samua, ada bae-bae? Tuhan Yesus sayang katong samua yang datang di saat ini. Ketika katong samua membaca Alkitab yang adalah firman Tuhan di saat ini, katong sama-sama melihat apa yang Alkitab ini carita for katong. Ketika katong baca pada ayat 1, Tuhan adalah Raja, dan biarlah bumi bersorak-sorak. Di sini mo bilang for beta deng bapa ibu dan basudara samua bahwa Tuhan yang beta deng bapa ibu percaya, Tuhan yang beta deng bapa ibu sembah adalah Tuhan yang adalah Raja di seluruh bumi. Tuhan yang beta deng Bapa Ibu kanal, dengan berkat-berkat yang Tuhan kasi for beta deng Bapa Ibu, Dialah adalah hakim yang adil di atas keadilan. Tuhan yang beta deng Bapa Ibu kanal, bukan saja Dia sebagai raja, tapi Dia juga penguasa di atas bumi ini. Dia penguasa atas segala sesuatu yang ada di dunia ini, bahkan bumi ini. Sehingga ayat 5 bilang, gunung-gunung luluh seperti lilin di hadapan Tuhan. Kalau bahasa Malayu, gunung-gunung malele seperti lilin di hadapan Tuhan. Gunung-gunung malele di hadapan Tuhan itu berarti, Bapak Ibu basudara, bahwa kuasa Tuhan dahsyat. Itu berarti bahwa Tuhan yang katong percaya adalah Tuhan yang memiliki segala-galanya dan mampu melakukan segala-galanya. Pemazmur bilang for orang Israel, "Hei, yang kamong percaya itu Dia raja. Yang kamong percaya itu Dia hakim. Yang kamong percaya itu Dia punya kuasa par samua yang ada di dunia ini." Tetapi hal yang paling Dia benci, sesuai dengan apa yang katong baca di saat ini, yang paling Tuhan seng suka adalah semua orang yang beribadah kepada patung akan mendapat malu. Orang yang memegahkan diri karena berhala-berhala, segala allah sujud menyembah kepadanya. Itu Tuhan benci kalau biking itu. Itu Tuhan benci kalau umat Israel lakukan itu. Dia akan tetap jadi raja, Dia akan tetap jadi hakim, Dia tetap akan menolong. Tapi yang Dia paling seng suka kalau menyembah berhala. Itu pemazmur kasi ketegasan untuk bangsa Israel, ingatan, jang menyembah berhala karena Tuhan seng suka biking itu. Dan dalam firman Tuhan ayat selanjutnya Tuhan juga bilang par bangsa Israel, ketika engkau tidak melakukan kejahatan, ketika engkau tidak menyembah berhala, maka Aku akan mengasihimu. Tuhan akan sayang dong. Tuhan seng pernah kas tinggal dong. Tuhan akan menyelamatkan dong dari orang-orang fasik. Itu bukan Imel bilang, Tuhan bilang dalam firman Tuhan. Jadi pemazmur bilang, "Kalo seng menyembah berhala, biking apa yang Beta mau, Beta paling sayang dong. Kalo biking apa yang Beta mau, Beta akan ada dan bersama-sama, bahkan terus ada dalam sukacita." Basudara yang Tuhan Yesus kasihi, kalo katong mo bilang, akui ka seng Tuhan sebagai Raja? Oh, beta deng Bapa Ibu tetap bilang. Tanya 100 kali, beta deng Bapa Ibu tetap bilang Tuhan itu Raja. Kalo tanya, Tuhan itu berkuasa ka seng? Beta pun deng Bapa Ibu akan bilang, 1000 kali tanya, 1000 kali jawaban yang sama. Tetapi ketika katong lihat dengan tema saat ini, mengasihi Tuhan dan membenci kejahatan, itu kadangkala katong bertanya dalam diri katong, apakah pengakuan itu katong mampu menerapkannya dalam kehidupan katong? Dan ada dua poin dari pembacaan ini, sesuai dengan tema. Mengasihi Tuhan dan membenci kejahatan. Jadi akang gampang sa. Kalo mengasihi Tuhan, berarti benci kejahatan. Tapi kalo suka kejahatan, berarti dia seng mengasihi Tuhan. Itu dua poin yang katong bisa ambil di saat ini. Lalu Bapak Ibu, kadangkala beta deng Bapak Ibu akang bersamaan. Kasihi Tuhan, abis itu biking kejahatan. Itu selalu menjadi dilema for beta deng Bapak Ibu. Lalu katong mo biking bagimana? Kadangkala juga katong melakukan hal-hal yang tidak Tuhan kehendaki dalam beta deng Bapak Ibu pung hidup. Katong jang binci orang, tapi binci kajahatan. Dan kalau dalam kamus bahasa Indonesia, kejahatan itu bukan cuma, bukan seng suka, tapi memang betul-betul ada penolakan yang sungguh-sungguh terhadap kejahatan. Sesuai dengan tema katong di saat ini. Lalu katong bale tanya, kalau kejahatan tuh yang bagaimana? Dan beta deng Bapak Ibu tahu sendiri. Menyembah berhala seperti yang difirmankan oleh Tuhan, dan yang pastinya kejahatan tuh yang bagaimana? Berarti hal-hal yang Tuhan seng suka. Itu saja. Lalu hal-hal yang seng suka, yang Tuhan seng suka sesuai dengan firman Tuhan yang ada bilang ini, kalo sapa yang suka topu dada, Tuhan seng suka. Kalo sapa seng hargai orang, Tuhan seng suka. Sapa yang senantiasa ada dan mau megahkan diri, Tuhan seng suka. Sapa yang binci orang, Tuhan seng suka. Sapa yang jadikan uang sebagai berhala, Tuhan seng suka. Sapa yang jadikan kedudukan, kekuasaan sebagai tuan dalam dong pung hidup juga Tuhan seng suka. Dan bukan Tuhan seng suka lai, mar Tuhan binci orang-orang seperti itu. Basudara yang Tuhan Yesus kasihi, kejahatan yang katong lakukan di saat ini kadangkala juga su jadi hal yang biasa. Tetapi bagaimana katong bisa menghilangkan itu? Ada jaminan yang Tuhan kasih sesuai dengan firman yang Tuhan bilang. Kalau katong bisa menghilangkan kejahatan-kejahatan itu, kalau katong bisa menghilangkan rasa kebencian, katong bisa menghilangkan rasa kesombongan, katong bisa menghilangkan hal-hal yang membuat katong hidup dan selalu merasa berarti, katong bisa menghilangkan rasa iri hati, rasa dengki. Ada jaminan yang Tuhan kasih for beta deng Bapa Ibu. Tuhan seng bilang, "Kalo ose bisa biking akang, beta kasi uang." Tidak, tapi Tuhan bilang, kalo bisa biking akang sukacita mewarnai kehidupan katong semua. Pribadi, keluarga, karir. Tapi kadangkala katong bertanya, ih, katong ada biking bae, tapi orang biking tar bae for katong. Kadangkala juga katong bertanya, orang yang selalu biking kajahatan, tapi dong dapat berkat. Selalu katong bertanya, katong yang selalu biking bae, tapi katong masalah macam ombak gulung ombak bagitu. Seng stop-stop. Selalu katong bertanya bagitu to, Bapa Ibu, katong biking bae, baru biking tar bae. Katong tiap hari biking pi di gereja, biking bae for Tuhan, biking bae for sesama, tapi masalah banya. Dalam firman Tuhan bilang, Dia akan menyelesaikannya dengan waktunya. Ayat 11, terang sudah terbit bagi orang benar dan sukacita bagi orang yang tulus hati. Batul ka seng? Kalo katong jauhi kejahatan, terang itu akan ada. Tapi bukan waktu beta deng Bapa Ibu, tapi waktu Tuhan. Jadi karja yang jadi bagian beta deng Bapa Ibu sa, tetap laeng sayang laeng, tetap laeng hargai laeng, tetap ada dan bersekutu dalam satu persekutuan yang rukun. Seng usah bakalai-bakalai. Ana-ana muda jang selalu anggap diri kuat lalu bakalai-bakalai. Ingatang, Tuhan marah. Tuhan itu hakim. Tuhan seng suka katong biking itu. Jadi mari katong berusaha untuk biking bae. Karna Tuhan itu antua Raja. Tuhan mampu membuat segala sesuatu yang tidak pernah dipikirkan oleh beta deng Bapa Ibu. Semuanya pasti akan terjadi. Jadi ingat Bapa Ibu bae-bae, katong jang binci orang, tapi binci kejahatan. Katong mengasihi manusia, dan dalam katong pung hidup tetap jadi berkat di mana pun katong berada. Jadi berkat for orang lain. Walaupun kadangkala katong juga jadi bahan carita orang lain. Jadi berkat for orang lain, walaupun orang seng suka katong. Mau suami, istri, anak-anak, di mana pun katong berada, tetap biking bae, jang biking jahat. Pasti Tuhan sayang. Amin. Basudara samua, mari katong kidungkan pujian sama-sama dari nyanyian Tuhan Pung Firman Tarang di Hati. Tunju jalang pigi ka surga. jemaat, mari badiri. La katong mangaku katong pung parcaya deng sama-sama bilang, "Beta parcaya par Allah Bapa, yang pung kuasa par samua-samua yang ada, Antua yang biking langit deng dunya ini. Beta parcaya par Yesus Kristus, Allah pung Ana satu areng-areng, yang jadi katong pung Raja. Antua ada dalang Maria pung poro, tagal Allah pung Roh, la lahir ka dunya, biar kata Maria ni masi parawang. Antua dapa siksa waktu Pontius Pilatus pegang parenta. Antua dapa salib, mati, la dapa kubur. Antua turung ka orang mati pung dunya, la hidup kombali pas akang pung lusa. Antua nae ka sorga, duduk di Allah pung sabala kanang. Ia pegang parenta sama-sama deng Antua, yang pung kuasa par samua yang ada. Antua nanti datang dari sana, par jadi hakim par samua orang yang masi hidup deng yang su mati. Beta parcaya par Allah pung Roh. Beta parcaya kalo Allah su pili katong par jadi Yesus pung orang-orang yang taika jadi satu di antero dunya ni, deng sama-sama tarima apa yang bae dari Antua. Beta parcaya kalo Antua kasi ampong katong pung dosa-dosa, deng nanti kasi hidup katong pung badang kombali, la katong hidup tarus-tarus deng Antua." Diberikan kesempatan untuk paduan suara sektor Melati. Samua satu gandong, sio dari dolo talalu manis e. Tuhan Yesus sayang katong samua. Samua satu gandong, sio dari dolo talalu manis e. Hidop bae-bae deng orang birman, jang dong baku mara satu dengan yang laeng. Biar susah atau sanang, sio Tuhan Yesus sayang katong samua. Katong samua satu gandong, sio dari dolo talalu manis e. Hidop bae-bae deng orang birman, jang dong baku mara satu dengan yang laeng. Biar susah atau sanang, sio Tuhan Yesus sayang katong samua. Biar susah atau sanang, sio Tuhan Yesus sayang katong samua. Gandong e. Dangke banya atas pujian yang disampaikan oleh paduan suara sektor Melati. Saatnya kita akan memberikan persembahan. Basudara jemaat e, Tuhan Yesus su kasi berkat banya dalang katong pung hidop ni. Tagal itu, mari katong minta dangke dari Antua deng cara kasi apa yang katong su terima dari Antua itu. Tuhan kasi berkat par katong. Jemaat manyanyi, Ayo Bawa Ale Pung Natsar par Tete Manis. Jemaat ulang kembali ayat 1. Ayo bawa ale pung nazar par Tete Manis, bawa akang dengan rasa sanang. Ayo bawa ale pung nazar par Tete Manis, bawa jua, bawa jua, Tuhan ambel ale pung nazar. Ayo bawa ale pung korban ka altar Tuhan, bawa akang dengan dendang syukur. Ayo bawa ale pung korban ka altar Tuhan, bawa akang, bawa akang, Tuhan trima ale pung korban. Ayo angka ale pung suara trima Tuhan, angka akang deng suara manis e. Ayo angka ale pung suara trima Tuhan, angka sudah, angka sudah, Tuhan dengar ale basaro. Ayo topu-topu tangan puji Tete Manis, kas babunyi basuka rame-rame. Ayo topu-topu tangan puji Tete Manis, kas babunyi gareng-gareng, Tuhan dengar topu tangan e. Ayo lenggang badan putar lenso e par Tuhan, goyang badan deng muka manis e. Ayo lenggang badan putar lenso e par Tuhan, goyang badan lombo-lombo, Tuhan trima ale pung syukur. Jemaat ulang kembali ayat 1. Ayo bawa ale pung nazar par Tete Manis, bawa akang dengan rasa sanang. Ayo bawa ale pung nazar par Tete Manis, bawa jua, bawa jua, Tuhan ambel ale pung nazar. Ayo bawa ale pung korban ka altar Tuhan, bawa akang dengan dendang syukur. Ayo bawa ale pung korban ka altar Tuhan, bawa akang, bawa akang, Tuhan trima ale pung korban. Ayo angka ale pung suara. Jemaat, mari badiri, sambut katong pung pambarian. Angka sudah, angka sudah, Tuhan dengar ale basaro. Jemaat, mari katong sombayang sama-sama, minta berkat dari Tuhan par katong pung pembarian ini. Sio Allah Bapa e, samua yang katong tarima ni akang asal dari Bapa. Samua yang katong harap itu akang bisa jadi tagal Kristus pung sayang. Samua yang katong dapa sabang hari itu tagal Roh pimping katong. Tagal itu, kas kuat katong par sayang samua orang, dan tolong katong supaya kale sang samua yang Bapa biking. Elo. Jemaat duduk kembali. Jemaat, kita tenang dan kita akan sombayang par Tuhan Yesus. Jemaat, mari katong sombayang. Tuhan, katong hati barsuka tagal bisa bakudapa di kabaktiang oras ini. Katong minta Tuhan pung sayang katong samua. Jaga katong pung hari-hari hidop, katong ni Tuhan pung anana. Tagal itu sayang katong yang dari masi dalang mama pung poro sampe katong yang su skola tinggi. Kas katong pande deng hokmat par balajar bae-bae, biar bisa jadi orang la angka mama deng papa pung muka. Pele katong dari sagala kajahatang dunia deng akang pung tahela yang bisa biking katong binasa deng hari eso jadi galap gulita. Dengar deng manyao katong suara ni jua Tuhan, deng Tuhan Yesus pung nama sa katong sombayang par Bapa di surga. Katong mo bilang par Tuhan, tolong katong pung susa jua. Jaga katong pung laki, ka katong pung bini, ka anana yang pi karja. Dari kaluar sampe bale maso ruma, Tuhan pimping jua. Samua yang dong biking di kantor deng tampa-tampa karja yang laeng, biar itu jadi berkat basar par rumah tangga. Kas cukup katong pung hidup jua Tuhan, supaya katong seng baminta, ka seng bajalang bautang di mana-mana. Samua kepeng yang katong dapa dari karingat sandiri, biar itu jadi berkat par anana pung skola, katong pung makang deng pake. Par labe dari itu, kas inga katong supaya seng lupa angka ulu hasil la barbage deng orang yang kurang. Katong yang tinggal tapisa tagal hidop pung tuntutang, Tuhan sayang katong jua, supaya katong seng sala jalang la manyangkal rumah tangga. Anana yang ada skola di orang pung gunung tana, Tuhan jaga dong lai, supaya dong seng biking susa diri deng biking katong lala hati. Dengar deng manyao katong pung suara ni jua Tuhan. Deng Tuhan Yesus pung nama sa, katong sombayang par Bapa di sorga. Tuhan e, mari jaga katong di bangsa ni jua. Labe hari lebe tua, bukang lebe bae, mar labe talamburang di mana-mana. Setang pung parenta biking katong di akang negeri ni hidup seng dame. Katong lebe tarkira huru-hara yang jauh daripada mengente, sudara di dalam kampung pung hidup yang sengsara, lapar, dan kepe deng seng bebas biking apa-apa. Tuhan pung Roh itu katong minta par pele bala sakitang dengan cobaan yang berat di katong pung bangsa, negeri, dengan bender ni. Kasi hokmat dengan hati, pikiran yang bae par samua orang yang pegang parenta di bangsa di Maluku dengan Bender Ambon ni. Supaya jang cuma angka janji dengan bilang sumpa, mar karja tar pake hati par lia katong orang kacil di tana air Indonesia ni. Katong sombayang par gareja, biar samua gareja manyatu hati par jadi Tuhan pung utusan di dunia yang tabaos kabar bae. La turun tangang, biar hidup laeng sayang laeng. Bukang cuma dengan ajarang, bukang cuma tau riwayat, mar labe dari itu, katong bisa biking nyata-nyata apa yang Tuhan ajar. Deng manyao katong pung suara ni jua Tuhan, deng Tuhan Yesus pung nama sa, katong sembayang par Bapa di sorga. Tuhan e, Tuhan lia katong pung hidup ini. Katong samua datang dengan hati yang sanang, karna Tuhan bae for katong, sehingga katong ada sampai saat ini. Katong boleh menikmati umur baru, katong boleh menikmati kesuksesan, katong boleh dikuatkan karna masalah-masalah dalam katong pung hidup. Katong samua datang bersyukur, mo bilang for Tuhan, "Terima kasih, Engkau paling baik." Hamba berdoa bagi keluarga Alfons Salakori, yang mana juga mereka pun ada dan menyampaikan rasa terima kasih par Tuhan karena usia perkawinan mereka yang ke-24 tahun. Semua yang Tuhan kasi for dong, kiranya dong semua tetap diberkati. Kehidupan keluarga Alfons Salakori tetap ada dan kebahagiaan selalu hadir di dong pung hidup. Tuhan, Tuhan juga ada dan terus bersama-sama dengan seluruh jemaat yang ada saki, yang ada dalam pergumulan, yang ada dalam pergumulan masa depan anak-anak. Tuhan, tolong, Engkau sembuhkanlah mereka. Engkau angkat samua panyaki dari dong pung hidup, dari dong pung tubuh, supaya dong boleh merasa sembuh, dong boleh merasa kuat, dan dong bisa biking apa yang harus dong biking, karna Tuhan su kasi dong kuat dan kasi dong bae. Tuhan, hamba juga berdoa bagi mama-mama, bapa-bapa yang su ada di umur lanjut. Tuhan jaga, Tuhan lindungi dong samua. Tuhan jang kas tinggal dong. Begitu juga janda, duda, anak yatim piatu. Tuhan lia dong. Tuhan kalesang dong dengan seluruh apa yang dong lakukan. Dan biarlah apa yang dong biking untuk dong pung hidup, Tuhan memberkati akang supaya bisa penuhi apa yang dong butuh di tengah-tengah dong pung hidup. Tuhan, berdoalah hamba juga bagi persiapan tes akhir untuk anak-anak sekolah pada tingkat atau jenjang SMP. Tuhan tau apa yang kurang for dong. Tuhan tau apa yang membuat dong lemah. Tuhan tau apa yang dong siapkan. Tuhan berkati samua itu, supaya dong bisa ada dan bisa iko tes bae-bae. Dan pada akhirnya pun juga dong bisa dapa nilai yang bae. Tuhan berikan kekuatan, berikan kesehatan yang baik for dong, supaya dong juga ada dan diberkati. Hamba juga berdoa bagi proses pembangunan gereja di sektor Teratai dan juga gereja Jamahan Kasih RST. Tuhan tahu apa yang selalu katong minta. Tuhan tahu apa yang selalu katong sombayang for Tuhan. Tuhan dengar. Tuhan boleh jawab itu seturut kasih sayang Tuhan sendiri. Berdoalah hamba bagi semua orang yang datang dengan sukacita memberikan sumbangan bantuan dalam bentuk apa pun. Tuhan berkati semua orang, semua jemaat yang ada dan turut menopang proses pembangunan gedung gereja di sektor Teratai dan juga Gereja Jamahan Kasih RST. Apa yang diusahakan, apa yang ada pada kami semua, Tuhan tolong berkati itu agar mencukupi semua apa yang kami butuhkan selama proses pembangunan ini. Hamba yakin setiap orang yang bekerja, berusaha, dan membantu dengan sukacita, Tuhan pasti hitung akang di tengah-tengah perjalanan katong pung hidup. Berdoalah hamba bagi keluarga Lawa yang berdukacita karena ditinggal oleh papa terkasih. Tuhan jaga dong samua anak cucu dengan seluruh kehidupan dong. Di mana pun dong berada, apa pun yang dong lakukan, Tuhan e, berkatilah dong samua. Tuhan, hamba berdoa bagi kami semua para pelayan yang melayani. Tuhan lihat katong samua masing-masing. Dengan tanggung jawab katong, baik para pendeta, penatua, diaken, semua perangkat yang ada dengan tanggung jawab. Biarlah katong semua karja deng hati. Biarlah katong tetap karja laeng sayang laeng dan satu hati untuk melihat akan apa yang menjadi pergumulan dan pelayanan katong semua. Hamba yakin Tuhan tetap mempersatukan dan kasi satu katong semua untuk tetap baku gandeng tangan melihat Tuhan pung pekerjaan ini. Ya Tuhan, hamba berdoa bagi gereja-Mu, diberkatilah semua pelayan-pelayan-Mu yang melayani. Mampukan kami semua dan tetap tuntun katong pung hidup dari hari lepas hari. Deng Tuhan Yesus pung nama sa, katong sombayang par Bapa di sorga. Elo. Beta jemput jemaat bangkit berdiri. Allah utus jemaat deng kasi janji par sama-sama deng katong. Basudara jamaat e, mari pulang deng hati yang sanang. La biking basudara dong pung karja bae-bae. Allah pung Roh kasi kuat katong, par tau mana yang batul deng mana yang salah, la barani par unju kebenaran di muka banya orang. Mari katong angka donci, sio Tuhan kasi kuat jamaat. Sio Tuhan kasi kuat jamaat, par iko Tuhan pung prenta, la bisa roba hidop par jadi bae. Sio Tuhan yang katorang puji. Jamaat, mari katong tarima berkat dari Tuhan. Tuhan Yesus Kristus kasi unju Antua pung hati bae, deng kasi dame par basudara jamaat samua. Antua jaga deng piara jamaat pung hidop, la pele sagala bala sangsara, supaya jamaat seng cilaka. Antua taru berkat maliong-maliong di jamaat pung ruma tangga, piring natsar lesa, deng tampayang aer minom. Tuhan ada deng katong sampai selama-lamanya. selama-lamanya. Elohim. Kabaktiang su kalar, jamaat sombayang di tampa dudu. Kabaktiang selesai, syalom. Tuhan Yesus sayang katong semua. Larian api Injil tarus manyala, sio manyala di katong pung hati. La biar akang pung cahaya sio tapancar trus sio dari Ambon, la dari Dolo, sampe Tuhan Yesus bale kombali. Tuhan punya maksud par katong pung datu-datu. Bermula dorang tarima api Injil. Sakarang dong su seng ada, yang tinggal cuma pasang par ana cucu samua sakarang ini. La biar api Injil tarus manyala, sio manyala di katong pung hati. La biar akang pung cahaya sio tapancar trus sio dari Ambon, la dari Dolo, sampe Tuhan Yesus bale kombali. La biar api Injil tarus manyala, sio manyala di katong pung hati. La biar akang pung cahaya sio tapancar trus sio dari Ambon, la dari Dolo, sampe Tuhan Yesus bale kombali. La